O le aso lenei ua faia e le Alii, tatou te olioli ma fiafia i ai. Tulouna le paia ma le mamalu o sui usufono uma o le Fono Aoao Faitulafono o Samoa. Le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faapea lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Afio lau Afioga i le Palemia, le tama o le tatou atunuu, lau Afioga i le Sui Palemia, le mamalu o le Aiga Kapeneta ma Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se tasi o toeulutaia o le Palemene, le Sui Taitai, ae faapea lau Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu o sui usufono uma o le Palemene. Afio lau Afioga i le Failautusi o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono ma lau aufaigaluega, ae faapea ia Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Malo le tautua malo le galulue, malo le tauatai. E le faigofie a outou galuega o lo o faatino aua le manuia o le tatou atunuu. Tulouna lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo. Tulouna a outou Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma a outou Masiofo. Tulouna le paia ma le mamalu o le Faamasinoga, le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili, afio lau Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae faapea alii ma tamaitai Faamasino. O mamalu sauoo o le tapuaiga a Samoa, aua le fala na fofola o Tama ma o latou Aiga, Aiga ma o latou Tama, le fala na taulafo o Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le galo foi le paia maualuga i le la itu o le vasa i le Tafatolu o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, aua le faalelegafulu i le paia o le Faleagafulu ma le Manuatele. O Samoa mamala na, taalolo laia o outou sa ma faiga e le toe autalaina, aua o sa ma faiga mai le vavau e oo i le faavavau. Nuunuu atu ia faatini o tausala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia oo atu i si matou itumalo o Salega 1. Ou te faatalofa ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou itumalo Salega 1, amata mai lava i Tapapa ma Matailiili seia paia le Malae o le Ma. Aua le afio o Tuimaugapo ma le Aiga Sa Tuimaugapo, afio alo o Lilomaiava, alaalatai le falefa o Sasoa ma Saumai. Afio le Sao o Toomata o le Taofia a Malietoa Taulopapa ma le Toafa o Alii. Alaalatai Saleutogipoe na lima matua i le faleupolu e fa o tofiga. Afifio Toatolu o Alii, alaalatai le nofo a ituaiga ia Saleutogipoe. Afio Afualo ma le Toafa o Alo, alaalatai le fetalaiga ia Faimanu o le Fofoga o le Usoalii ma le Alataua. Afifio Fualau ma le Aigaalii ma lau Afioga Fepuleai. Afifio Tilafono ma Faavaoga ma Usoalii. Alaalatai le fetalaiga ia Tuisalega, aliitai oe i lou itu, pule oe i lou itu ma le pitofanua. Ou te faatalofa atu foi ma le agaga faaaloalo i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua ma a outou faletua, o lo o faafalelemalu aua le tauasuina o le vai o le ola i fatafaitaulaga e fia i totonu o le tatou itumalo. O outou paia ma mamalu o le a le oo i ai se leo o le tou auauna, aua o paia ma mamalu mai le amataga seia oo i le gataaga. Nuunuu atu ia faatiti o manaia. Faafetai mo a outou tatalo ma tapuaiga o lo o manuia ai le usugafono a le tatou itumalo. Faafetai tele i lau pule to ua mafai ai ona auai i fonotaga a Samoa i le Malae o Faautugatagi i Tiafau nei, e momoli ai le tou tofa aua upufai o Malo ma tatalo faifaatasi mo faamanuiaga mai le Atua mo o tatou tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tautala ma le faaaloalo e avea ai au e fai ma sui o le tatou Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ou te tautala ai i iloiloga ma sailiiliga sa faatino i le 2 vaiaso ua mavae e tusa ai ma le Tulafono Tumau 172 i matafaioi tauave a le Komiti. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Sui Palemia, o le Minisita o Tupe ma lou auvaa mo se Tala Faatatau o Tupe lelei fuafua mo lenei tausaga faaletupe e faataunuuina ai galuega moomia aua le atiaeina o si o tatou atunuu, afioaga ma o tatou tagata. O lena ua outou taulimaina le Lipoti o Sailiiliga a le Komiti, Pepa a le Palemene 2026/2027 Nu.42, i le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2026/2027 ma le Pepa Palemene 2026/2027 Nu.2 o le Tala Faatatau o Tupe Maua ma Tupe Totogi a le Malo mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 o Iuni 2027. Na amatalia iloiloga a le Komiti i le aso Lulu 27 o Me 2026 e tusa ma le faatonuga na tuuina mai e le Fono Aoao Faitulafono. Na auai mai Ofisa Sili ma Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo e tusa ai o aiaiga o le faagasologa o iloiloga a le Komiti. Na auai foi sui o Matagaluega o Tupe, Komisi o le Aufaigaluega o Galuega a le Malo ma le Ofisa o le Pule ma le Suetusi Sili e fesoasoani i le Komiti e tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 157. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa limataitaia le iloiloga ma faamamafa i le sini autu o lo o faapuipuiina i le aiga, po o le A, I, G, A. Autasi i le gafataulimaina o atinae, Accelerating Inclusive Growth and Access. O lo o atagia i le sini autu le naunautaiga o le Malo ia mausali ma mautu le tamaoaiga o aiga uma o le atunuu e ala i ana atinae gafataulimaina e mafai ai ona tali atu ai i manaoga ae faapea ma so o se lamatiaga e ono alia'e mai i totonu o le 12 masina o le tausaga faaletupe 2026/2027. Ua faatulagaina i totonu o le Tala Faatatau o Tupe atinae eseese ma faamaite a le Malo ua ave i ai le faamuamua faapea ma vaegatupe o le a faamatuu atu i Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti mo galuega faatino. O le Lipoti o le Faalapotopotoga o Faaputugatupe o le Lalolagi po o le International Monetary Fund, IMF, mo le masina o Aperila 2026, o lo o faamauina ai le ono siitia o le tamaoaiga o le lalolagi i le 3.1% i le tausaga 2026 ma le 3.2% i le tausaga 2027. Ua tuuitiitia le tamaoaiga i le tausaga 2026, ae o lo o tumau pea le vaaiga taulai mo le tausaga 2027 pe a faatusatusa atu i le Lipoti na faamauina i le masina o Ianuari 2026. O nei suiga e mafua mai i feeseeseaiga faava-o-Malo e aofia ai aafiaga o le taua i Sasae Tonu po o le Middle East, ma ua taofia ai le agai i luma o le tamaoaiga ma siitia ai foi le tau o le soifuaga. O le tamaoaiga o Samoa o lo o faatatauina e faatupulaia i le 3% i le tausaga faaletupe 2026/2027 mai le 2.8% i le tausaga faaletupe 2025/2026, ma o lo o fua agai i le faatinoga o atinae ma galuega faamuamua o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa po o le Pathway for the Development of Samoa mai le tausaga faaletupe 2026/2027 i le tausaga faaletupe 2030/2031. Ma o le faavae foi lea o le Tala o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2026/2027. E pei ona folasia ma faalauiloa e le Afioga i le Minisita po o le Sui Palemia, e 5 ni taiala autu o lo o faamuamua i lenei Tala o Tupe Faatatau, ma o le naunautaiga o le Malo ina ia mafai ona ausia nei taiala autu ma ia saga faamalosia ai le tamaoaiga ma le manuia o le atunuu lautele. O lea ua faataatia atu ai taiala autu e limataitaiina ai galuega atiae e faapea: Taiala Autu muamua, Atinaega o le Soifuaga Lautele. Taiala Autu Lona Lua, Faalauteleina o le Tamaoaiga ma le Gafataulimaina. Taiala Autu Lona Tolu, Faatuatuaina o Pulega Lelei, Faamamaluina o Tulafono ma le Saogalemu. Taiala Autu Lona Fa, Siosiomaga Malupuipuia mai Aafiaga o le Tau. Ma le Taiala Autu Lona Lima, Lelei Faatulaga Galuega Tetele ma Gafataulimaina Atinae Tetele a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le aotelega o le Tala o Tupe, o lo o faamauina ai le faasiliga o tupe alu nai lo tupe maua, ma e tusa lea ma le 3.1% o le tamaoaiga. Na faamauina o lo o mulimulitaia e lenei Tala o le Tupe ia faiga faavae mo le puleaina lelei o tupe, e ala lea i le taumafai ina ia i ai i totonu o le 3.5% le faasiliga o tupe faaalu nai lo tupe maua o le tamaoaiga. O lenei fuafuaga o le a mafai ai ona gafataulimaina atinae faaauau, uunaia le faatupulaia o le tamaoaiga ma faatumauina le mautu o fuafuaga tau tupe. O le aofai o tupe maua faatatauina e tusa lea ma le $1 284 710 935 ma e 24.7% ua siitia ai pe a faatusatusa i le tausaga faaletupe 2025/2026. E aofia ai tupe maua masani, ordinary revenue, ma tupe faameaalofa mai fafo, external grants. O le aofai o tupe faaalu fuafuaina e tusa lea ma le $1 284 641 390 ma e 16% ua siitia ai pe a faatusatusa i le tausaga faaletupe 2025/2026. E aofia ai tupe alu faaletulafono, statutory expenditure, tupe alu i polokalame, program expenditure, ma tupe alu le fuafuaina, unforeseen expenditure. A toesea ai ma tupe faaalu mo atinae i le aofai e $215 938 897, e aofia ai tupe alu i atinae e faatupeina i faaulugatupe, loan finance project payments, ma tupe alu i atinae e faatupeina i tupe faameaalofa, grant finance project payments. O le aofai atoa o tupe faaalu fuafuaina e $1 500 580 288, ma e 20.9% ua siitia ai pe a faatusatusa i le tausaga faaletupe 2025/2026. Ma o lea e maua ai le faasiliga o tupe faaalu nai lo tupe maua po o le budget deficit i le aofai e $215 869 354, po o le 3. 1.1% o le tamaoaiga. O lo o fuafuaina e faatupeina le budget deficit mai faaulugalatupe mama mo galuega tau atinae, short term financing, ma tupe fesoasoani tuusao mo le Tala o le Tupe, general budget support. A o fesuiaiga o tinoitupe a le Malo, movement in cash balances, e faatupeina mai tupe teu faasao, cash reserves, a le tatou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona folasia e le Afioga i le Minisita o Tupe, e ono ni vaega tetele ua faavasegaina i faiga faavae ma taiala o le Tala Faatatau Autu o Tupe, ma o ia vaega tetele e aofia ai: Muamua, tali atu i aafiaga o le tau o le suauu. Lua, faamalosia o nuu ma alaalafaga ma le puipuiga lautele. Tolu, faamuamua le auaunaga lelei tau soifua maloloina, aoaoga ma faaagavaaina o tagata mo le lumanai. Fa, faamalosia pulega lelei, faamasinoga tonu ma le faamaoni o vaega tau i auaunaga a le Malo. 5, lagolagoina o le faatupulaia o le vaega maoti tau pisinisi ma le faalauteleina o atinae o le tamaoaiga. Ma le 6, faamalosia ma faalauiloa le aganuu, taaloga ma faasinomaga. O vaega o atinae o lo o ave i ai le faamamafa e pei o le $100 miliona ua faatatauina e fesoasoani ai i galuega faatino a le Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise ma le Pulega o le Suavai mo le tali atu i aafiaga o le tau o le suauu. O lo o aofia ai ma le vaegatupe faaleoleo aua ni tulaga ogaoga e tulai mai, faatasi ai ma le tai $5 miliona mo le Faalapotopotoga ma le Pulega ina ia mautinoa le faasopolia o le eletise ma le suavai i nuu i tua. E le o i ai se fuafuaga e siitia le tau o nei auaunaga ina ia gafatia e le atunuu le tau o le soifuaga siitia. Ina ia mautinoa le faamalosia o nuu ma alaalafaga ma le puipuiga lautele, ua siitia vaegatupe mo le Poloketi o Atinae o Itumalo i le $102 miliona. O le faamoemoe ina ia ausia le $10 miliona i itumalo taitasi mo atinae gafataulimaina ma le siitia o le tamaoaiga i le maea ai o tausaga e 5. Ua siitia le $10.9 miliona le vaegatupe mo Faalapotopotoga Tumaoti o lo o fesoasoani i le atinaeina o le atunuu e ala i le tuuina atu o polokalame tau aoaoga, soifua maloloina, atinaeina o tupulaga talavou, tina ma tamaitai ma i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. E $20 miliona ua fuafuaina mo le amatalia o le polokalame fesoasoani mo fanau iti faatoa fananau mai seia aulia le 3 tausaga. E $200 mo le pepe fou faatasi ai ma le $100 o le faamanuiaga faalemasina. E faamamaluina i le masina o Iulai 2026 ae faatoa faamatuu atu faamanuiaga ia Ianuari 2027. E $12.5 miliona ua fuafuaina mo vailaau ma fualaau, faatasi ma le totogiina o aitalafu tuua a le Matagaluega o Soifua Maloloina. O lo o faaauau pea le fesoasoani a le Malo e $12 miliona mo le auina atu o gasegase i atunuu i fafo e pei o Fiti, Niu Sila ma Initia. E $18 miliona ua faaagaaga e le Malo mo le fesoasoani i le 320 aoga e aofia ai Aoga Amata, Aoga Tulaga Lua, Kolisi ma Aoga Maualuluga. E tai $100,000 fesoasoani a le Malo mo le Aoga Fia Malamalama ma le Loto Taumafai ina ia mautinoa avanoa tutusa ma le amanaia o. o tagata uma. E $13 miliona ua fuafua mo polokalame faasikolasipi a le Malo ma le $1.5 miliona mo faalapotopotoga o lo o ofoina atu auaunaga mo aoaoga faaauau. O nei fuafuaga e mo le faamuamua o le Malo i auaunaga lelei tau soifua maloloina, aoaoga ma le faaagavaaina o tagata mo le lumanai. O le faavaeina foi, o le a faavaeina ai foi le Matagaluega o Faigafaiva ma Punaoa o le Gataifale, Ministry of Fisheries and Marine Resources, Pulega o Atinae Itumalo, District Development Authority, ma le Matagaluega o Atinaega o Aiga ma Agafesootai, Ministry of Family and Social Affairs. O nei suiga, o le a faamalosia pulega lelei, faamasinoga tonu ma le faamaoni o vaega tau i auaunaga a le Malo. I le lagolagoina o le faatupulaia o le vaega maoti tau pisinisi ma le faalauteleina o atinae o le tamaoaiga, ua faaagaaga ai e le Malo vaegatupe mo le uunaia o atinae tau pisinisi i totonu o Samoa. E $5 miliona ua fuafua mo le atinae o pisinisi e tauala atu i le Faalapotopotoga o Pisinisi Laiti, ae $15 miliona mo le Faletupe o Atinae o Samoa mo nonogatupe mamā aiaiga mo pisinisi laiti ma feoloolo, ma le $5 miliona mo le aufaipisinisi o lo o auina atu oloa i fafo ma o lo o tauala atu foi i le Faletupe o Atinae o Samoa. Ua fuafua e talimalo Samoa i fonotaga faaitulagi ma faava-o-Malo i totonu o le tausaga faaletupe 2026/2027, ma ua fuafuaina e le Malo le vaegatupe e $1,018,100 mo tapenaga aua ia faamoemoe taua. O le 65 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, ua fuafuaina i ai le vaegatupe e $2.5 miliona. E $200,000 o le a faamatuu atu mo le tapenaga o le teuila i le masina o Setema 2026. O lo o faatumauina le vaegatupe o Atinae o Taaloga e lagolagoina ai asosi o taaloga eseese, taaloga faitaulia i totonu o nuu ma afioaga, taaloga faava-o-Malo ma taaloga o lo o talimalo ai Samoa. Ua ogatasi nei fuafuaga uma a le Malo ma le faamalosia ma faalauiloaina o aganuu, taaloga ma faasinomaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o faataoto atu foi i galuega faatino a Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo ia fesuiaiga faataatia, movements or variances ua fuafuaina e faaleleia atili ai le tuuina atu o auaunaga lautele ma faamalosia ai le vaaia lelei o tupe a le tatou atunuu e pei o totogi mo tagata faigaluega fou ma siitaga o totogi o tagata faigaluega. Faamanuiaga i le maea ai o konekarate, end of contract benefits. Alauni mo tiute maualuga, higher duty allowances, ma faamanuiaga mo auaunaga umi, long service benefits. O fesuiaiga i tau o galuega faatino o lo o atagia mai ai siitaga o tau o le eletise ma le suauu, inisiua ma le toe faaleleia o taavale, vehicle insurance and maintenance, siitia o pasese o vaalele, airfares, ma alauni mo apitaga, transit allowances ma isi. O galuega o auaunaga faletulafono ma vaegatupe e faaalu ai ua aveesea mai i le tele o Matagaluega ma ua tuufaatasia i lalo o le Ofisa o le Loia Sili. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o fautuaga o lo o i totonu o le Lipoti, e fautuaina ai le Fono Aoao ia faamaonia tupe alu faatatauina ma tupe maua faatatauina o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. E i ai foi fautuaga faaopoopo mo le Matagaluega o Faatoaga, Ofisa o le Loia Sili, Matagaluega mo Faalapotopotoga a le Malo, Matagaluega fou o Faigafaiva ma Punaoa o le Gataifale, le Iunivesite Aoao o Samoa, Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao Samoa, Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise ma le Pulega o le Suavai ina ia faaleleia atili ai latou galuega faatino ma auaunaga lautele i le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nai finagalo na laga e nisi o sui usufono sa aofia i sailiiliga a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le mataupu i le siitaga o le suauu sa laga e sui usufono mai Anoamaa 2. O le vaegatupe e $100 miliona ua faaagaaga mo le tali atu i aafiaga o le tau o le suauu. O lenei vaegatupe o le a fesoasoani i le tatou EPC ma le tatou SWA ina ia mautinoa le maua pea o nei auaunaga taua. O lea vaegatupe o lo o i lalo o le tatou Matagaluega o Tupe. O le vaevaega: muamua, vaegatupe faaleoleo mo tulaga ogaoga e tulai mai, $22,343,581.45. Lua, vaegatupe faaleoleo mo le EPC e totogi ai le kiso i le PPS e $13,337,739.20. Tolu, tupe mo laisene i le Ofisa o le Pule Faatonu e $3,318,679.35. Fa, tupe faaleoleo mo le kiso mo le isi 6 masina e $60 miliona. Ma le 5, fesoasoani i le Pulega o le Suavai e $1 miliona. I le mataupu tau fesoasoani i initaneti mo aoga a le atunuu, school connectivity i lalo o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, o le vaegatupe e $880,000 sa faatinoina ai lenei polokalame ua faasee atu mo le galuega faatino 13 a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. E fou lenei galuega faatino mo auaunaga faatekonolosi ma faasalalauga. O le vaega tonu lea o le a nafa ma lenei polokalame o le School Connectivity. I le mataupu e faatatau i vaegatupe mo auaunaga ma nofoa masini o lo o faaaogaina e le Faalapotopotoga Faavae o Tau Fatugao, na laga e le sui usufono mai Falealupo, o le vaegatupe e $4,026,652 sa i lalo o galuega e avea ai ma sui o le Malo, ua siitia nei i le $4,461,652 i le tausaga faaletupe 2026/2027, ona o siitaga o tau o vailaau ma oloa mai fafo. O lenei vaegatupe ua vaevaeina i galuega faatino 2, 3 ma le 4 o le Faalapotopotoga. O le a faaopoopo foi le tasi masini faamama toto ma le tasi nofoa fou. I le mataupu i le manaomia o ni K9 faaopoopo mo le Matagaluega o Tiute, na laga e le sui usufono mai Faleata 3, ua siitia le vaegatupe o lo o i lalo o galuega e avea ai ma sui o le Malo mo auaunaga aua le malupuipuia o tatou tuaoi faale-Malo mai le $100,000 i le $200,000 mo le aumaia o taifau K9 e faaopoopo i le 2 taifau o lo o i ai nei mo le tausaga faaletupe 2026/2027. O le isi mataupu, vaegatupe aoga o le fia malamalama ma le loto taumafai, o ia vaegatupe sa i totonu o le OGG ae ua aveese mai ina ia manino ma maioio vaegatupe e agavaa ai aoga nei, e tai $100,000 a le aoga i le tausaga faaletupe 2026/2027 o lo o i lalo foi o le Matagaluega o Aoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le Taitaifono o lo o tulai mai le faauilavea a Faleata 3. Ia e matauina ma le faaaloalo, ia o lea o le a tali mai le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe i mataupu sa laga e patino i Minisita. Ia o lea e faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o lea ua uma ona matou faitauina au Lipoti ua faalua, faatolu ona faitau. Ae pei o vaega ia ua tali mai ai Afioga i le Taitaifono, ia o le fesili sao i Afioga i Minisita. Faamolemole lau Afioga pe afai o le tulaga lea, ne i te i ua toe laga foi i le taimi mulimuli ane. Ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai i le finagalo o Faleata 3. Ia o le tulaga lena o lea e tau pai atu loa le nofoa ae tulai mai loa Faleata 3 i le tulaga lenei. Ia malie afenoa lau Afioga i le Taitaifono, ia aumai le aoaotetele foi lele ne i te i ua tatou see ese ma tatou Tulafono Tumau. Ma le faaaloalo lava. Ia faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i lau Afioga i le sui usufono mai Faleata 3. E faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona sa auiliili i le matou Komiti vaegatupe ia, lea na faapea e faasoa atu. Ae faamalulu atu, o le a taatia atu i Afioga i Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o fautuaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu e fia malamalama ai. Ia, e faamalulu atu i le Taitaifono o lo o tulai mai le sui usufono mo Lotofaga. Saunoa. Lau Afioga faafetai i le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe i le laasaga lea ua oo atu i ai lana folasaga, o tupe faaagaaga mo aoga. E pei la o lea ua atagia mai o le tatou vaegatupe lea e faasoa atu mo aoga i tua, o lea foi ua toe faatulaga. Ina ia malamalama i faiga faavae o le faasoa atu i tua, o lea la ua foliga mai o le a tulaga ese aoga faapitoa ia po o aoga tumaoti. O lea foi e i ai kolisi e pei ua fai ma faataitaiga o Kolisi o Samoa, o Avela pe a, tatou Kolisi i Savaii. Ia pe lelei Avele ma le Kolisi o Samoa e fai ma faataitaiga. O le fesili, aua o lea ua manino mai o aoga ia i tua i nuu ma afioaga ma itumalo, o lea o le a auala atu le faasoa i Fono Faavae. A o lea e le o manino pe o le a le auala e faasoa atu ai tupe i tatou Kolisi ia, a o lea pei ua tau manino mai o aoga tumaoti lea o le a tuusao lava i aoga ia, i a latou pulega. O le a le lavea i lalo o ni Fono Faavae. E pei o itu la ia a o lo o saunoa le Afioga i le Taitaifono, pei e manaia e atagia mai ai le faasoa lea ua i ai ma le faiga faavae ua taoto ai le tatou tupe mo aoga a le atunuu. E pei o le fesili lea e fia malamalama ai lau Afioga. Ia, o lo o tulai mai le Taitai o le Malo, masalo o lea o le a faamalamalama e le Afioga i le Palemia. Tulaga o le mataupu lea i le tatou OGG. Ina ia manino ma malamalama lelei le mafuaaga o fetuunaiga nei mo le faafaigofieina o le auala fou lea o le a faatulaga ai le tuuina atu i fafo o le tatou OGG. Se taimi ona saunoa manino lea o le Minisita i mafuaaga laulautetele ma mafuaaga na ala ai ona sui ma faafitauli na mataitu i ai le faigamalo na ala ai ona sui. A o le mea lea e fesili tonu i ai le Afioga i le Sao Faapito, ioe, o aoga tumatila nei o kolisi tetele nei a le Malo o lo o tu i totonu o le taulaga. Muamua lena. Lona lua, e lautetele i latou o lo o aooga i i, e le aafia ai se itumalo se tasi. O itumalo uma o Samoa o lea e omai a latou fanau i i. O le auala pito sili la ona matauina e le Kapeneta e sili ai ona vave ona faamatuu le tupe e sort out ai aoga tetele ia, o le ave sao i ai o le tupe e fai e latou le latou pulega, management o tulaga ia mo le lumanai ina ia aua ne i atagia ai le taotaomia leaga e le tasi se itumalo e aafia i le aoga lea. Lea na mafua ai la ona fai le tonu lea, ave e fetuunai e latou po o fea mea e agai i ai le faiga fou lea. A i ai nisi faafitauli e tulai mai, ia ona taumafai foi lea e fofo. Lea na mafua ai ona i ai aoga tetele ia a le Malo o lo o tulai mai totonu talafatai o Apia, Avele, Samoa College, Apia Primary ma aoga uma lea i Faleata, aoga ia i totonu o lea e ofaga uma mai i ai alo ma fanau a le atunuu e tilotilo i ai. A o le againa lava ia mo suiga ua taumafai le tatou Malo e fai, e foia faafitauli o lea na matauina na ala ai ona faateletelegese ma faatuai aiaiga o le faamatuuina atu o le tatou tupe lea i fafo. Ae o le a tatou mataitu pea. A aliae mai ni suiga lelei i le mea lea ua fai, faataunuu, faaauau. Ae agai mai foi ni suiga e le talafeagai, ia ona tatou toe fetuunai foi lea mo le alualu i luma o le tatou OGG Programme. O le fesoasoani atu lea i le Afioga i le Taitaifono. Ia malo faafetai, masalo o lea ua faafofoga le afioga i le sui usufono o Lotofaga, ia i le tulaga o lea ua faamanino e le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono. Faafetai i lau Afioga i le Palemia i le faamalamalamaina o lenei mataupu taua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e tatou te nofo tatalo pea ia manuia Samoa i galuega o le a faatino i lana vaegatupe faaletausaga 2026/2027, ma ia faatupulaia faamanuiaga i le tumau ai o lo tatou faatuatua. E pei ona fai mai ai Paulo i le tusi o Filipi mataupu e 4 fuaiupu e 19, a o lou Atua na te faatoatoaina ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le tele o Lona viiga ia Keriso Iesu. And with all God's abundant wealth through Christ Jesus, He will supply all our needs. I le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ona muliai lea o se faamatalaga a le Komiti, e avea ai au e fai ma sui e faaleoina le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe po o le Sui Palemia ma lau Afioga i le Palemia aua galuega taiala faatonutonu i le Tala o le Tupe 2026/2027. E momoli atu foi le agaga faafetai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti uma o le Malo sa mafai ona auai mai e tusa ma le valaau atu a le Komiti mo iloiloga o le Tala Faatatau Autu o Tupe. E talitonu e tele tuatuanoa i le feagai ai ma le tautuaina o le Malo ma le Kapeneta, ae sa faaavanoa lava outou taimi taua mo le tuuina mai o le fesoasoani e faamatalaina ai o fuafuaga ma faamaumauga. Malo faafetai. E le faagaloina foi le auaunaga o lau Afioga o le Failautusi ma le Ofisa o le Fono. Faafetai mo le tautuaina o fonotaga a le Komiti i lenei 2 vaiaso a o faagasolo ana iloiloga. E momoli atu foi le faafetai tele lava ma le faamalo ia outou sui filifilia o le tatou Komiti i le lagolagosua ma le faaavanoaina o outou taimi taua e faatino ai lenei galuega taua e tusa ai ma lo tatou valaauina faa-sui usufono o le Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te talosaga atu i si ou avanoa ou te fia faaleo ai le faafetai, ia ma nai manaoga o si o matou itumalo. E muamua lava ona sii le viiga faafetai i le Atua ma e avea ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le itumalo. E faafetai atu ai i lau Afioga i le Palemia ma lau Komiti i le amanaia o Salega muamua i le faamanatuina o le 64 tausaga o le Tutoatasi o le tatou atunuu. Faafetai, faafetai tele lava. Lau Afioga i le Palemia, e talitonu ua tiga au taliga i nei mataupu o auala galulue ma le suavai. Ae talosaga atu ma le ava tele, e fia faaleo atu pea ni manaoga. E te i ua faapea le matou itumalo e le o faia se galuega a le latou sui usufono. O auala galulue foi ia e ono faamanuia ai ma le talosaga i tausaga ua mavae i le mau tele o Paeaiga na talosaga ai e usugafono a si o matou itumalo, le faaleleia o a matou auala galulue. Ona e oa le itumalo i so o se atinae o faatoaga, aemaise ai talo, taamu, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, faapea faaeleeleaga tau meainu taumafa o koko, ava, niu, moegalo, vaimoli ma isi, ma faapea foi ma le atinaeina o manupapalagi ma moa Samoa. Ae faafetai atu foi i lau Afioga i le Tama o le tatou atunuu, o lena ua momoli atu le tusi talosaga mo le faaleleia o le auala i le matou aoga tulaga lua i Samata i uta. I le tulaga tau le suavai, o le naunautaiga lava ia oo atu lea faamanuiaga i nai o matou aiga i fanua i uta ma le matou pitonuu o Siuvao. E le i oo atu i ai le faamanuiaga o le suavai, aua le gaseseina o taumafataga ae faapea ma tulaga tau i le faaleleiina lava o le soifua maloloina mama, hygiene and sanitation. Lau Afioga i le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo ma Alamanuia, matou te talosaga pea e lagolagoina e lau Afioga aua nai mataaga tuumatafaga i Faiaai, Fogatuli ma Siuvao, ona o vaegatupe o fesoasoani mai le Malo o Niu Sila, faatasi ai ma le toe faaleleia o auala e oo atu ai i lalo o nei matafaga. E i ai foi se tasi o mataaga o le matou itumalo i Fagafau ua lauiloa ai i Samoa nei ma atunuu i fafo e taua o le Lovers Leap. Ma e talosaga atu i lau Afioga pe mafai ona toe atiae lelei ina ia saogalemu mo mataaga i le fesoasoani i lalo o polokalame a le Malo o Niu Sila. Ia, o nai talosaga faaopoopo ae anoa e faapipii atu ai la matou talosaga e pei ona tatalo atu ai lou uso a sui usufono mai Salega 2 ma le ma augani atu i le ma tuafafine tausala lalelei o le Afioga i le Sui Palemia aua le faaleleia o le tatou falemai i Fuailalo ae faapea se fale fuimu i Salega 2, ma talosaga atu ai ma se ofisa po o se pou a le Matagaluega o Leoleo, e le o Salega 2 a o Salega 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te le i nofo i lalo, e talosaga atu i se avanoa e fia fai ai sau tala i se tasi o poutu toa o le matou itumalo, le Tofa ia Faimanu Toesea Atonio, ua faiilagi le folauga ona o le valaau paia o le Atua. O le Tofa ia Faimanu sa avea ma Pule Sili o le matou Ofisa o le Fono Faavae talu ona faavaeina. Ia faamaise le agaga o le Atua i lau Susuga i le tausi ia Vaililigi Masoe Faimanu, le nofo a alo ma le aiga faavauvau. Ia alofa le Atua pulepuletetele i le tausiga o outou soifua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, avea ia lenei taimi e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga i le faafoeina o le tatou fonotaga. Ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga aua lou valaauina. Ia faamanuia atu le Atua i lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta ma Minisita Lagolago faapea lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia faamanuia atu foi le Atua i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, lau Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono uma o le Palemene. E le galo lau Afioga i le Failautusi ma le aufaigaluega o le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono, faapea Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga o le tatou Malo. Ia faamanuia atu le Atua ia outou. Faamanuia tele atu foi le Atua i si o matou itumalo o lo o tapuai mai. Faafetai tele lava mo lou avanoa. Soifua ma ia manuia.